Кам килнӗ-ха пирӗн пата хӑнана? Паян пирӗн пата Алексей Казанцев килчӗ. Алюш, салам сана. Салам, салам. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир. Мӗнлерех сирӗн кӑмӑлӑрсем, Алексей? Вот телекуравҫӑсене кӑшт кӑна каласа парам-ха. Алексея эпир иртнӗ кӗҫнерникун та иррех вӑратнӑ. Паян та иррех вӑратрӑмӑр. Иртнӗ кӗҫнерникун эпир Димпа пӑтраштарса янӑ хамӑрӑн эфир тесе. Эпир ирех эп ӗҫне ҫитсе ӗлкӗрнӗ-ха. Дима ҫул ҫинче пулнӑ, Алексей та ҫул ҫинче пулнӑ тӑрӑх ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та Алексея калама тиврӗ. Тепӗр кӗҫнерникун хӑнана килетпӗр тесе. Таньӑпа Ваня тухрӗҫ. Таньӑпа Ваня тухрӗҫ ун чухне. Ну, ним те тӑваймастӑн, кумикки те пулать. Вот ҫакӑн кылмашӑнусем пурнӑҫра пулма пултараҫҫӗ. Анчах та паянхи кун сире курма эпир питӗ кӑмӑллӑ. Кӳренместӗр пирӗн ҫине иккӗмӗш хут ирех вӑратнӑшӑн. Эп вӑранап, хамах. Ирхине пуҫланӑ. Вара ыран та килӗр-ха. Ну, кунта тӳрех Патӑрьелсене салам вӗҫтермелле пуль, ҫапла вӗт? Салам пурне те, ентешсем. Ой, калама та Патӑрьелре калатӑр. Салам пурне те, ентешсем. Паттӑрла, ҫавӑн пек. Мӗнле пурнӑҫсем вара, Алюш, халь? Мӗнле эрех пурӑнан? Мухтав Турра, веҫех йӗркеллӗ. Вот, аван, ҫавӑн пек пулни аван. Сана тӑтӑшах телевизорпа куратпӑр, сан юррусене, сан концертсене Уявсенче, концертсенче пулатпӑр, телевизорпа ҫеҫ мар. Вот ҫавӑнпа та санӑн пултарулӑху пирки пирӗн ыйтса пӗлес килет ӗнтӗ чӑн малтанах. Мӗнле юрӑсем паянхи куна сире кӑсӑклантараҫҫӗ репертуара мӗнле юрӑсемпе пуянлататӑр тата пултарулӑх ҫулӗ ҫине хӑҫан тӑтӑр-ха эсир? Ох, репертуара ҫӗнетсе пымалла ӗнтӗ пӗчӗккен, а то виҫӗ ҫул, виҫӗ ҫула ҫухалнӑччӗ, ҫул ҫӳревре ҫӳренӗ. Транспорт. Пӗрле ҫӳренӗ купӑсӗ пӗрле пулнӑ? Купӑс яланах пӗрле ҫӳренӗ. Купечна кайсан та. Якути таран та ҫитнӗччӗ икӗ хут виҫӗм ҫул. Купӑспа аван. Якутинче мӗнлерех вара унта? Эп пӗрре те пулса курман Якутинче эс пулса курнӑ-и? Ну, эп пӗрремӗшӗнче ҫулла лекнӗ. Ҫулла унта чӑтма ҫук шӑрӑх. Иккӗмӗшӗнче хӗл пуҫламӑшӗ. Пуҫламӑшӗ пулсан та сивӗ. Ҫулла каймалла. Ҫулла. Эп шӑрӑха чӑтап. Ай-яй-яй, унта хӗрӗхрен пӗрре те чакмасть. Хӗлле 40 градус сивӗ, ҫулла Хӗлле 60 градус сивӗ. 60 градус сивӗ, ҫулла 40 градус. 100 градус вылять унта температура. Ну, виҫӗ ҫул эсир калар, ҫул ҫӳревре пултӑр тесе ӗнтӗ. Анчах та сирӗн юрӑсем ҫавӑн пекех вӗсем радиопа та янӑранӑ. Сире телевизорпа ӳкернӗ самантсене час-часах кӑтартса тӑнӑ. Тӗрӗссипе каласан, Алексей, эсир ниҫта та ҫухалман. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн юрӑсем вӗсем халӑхра анлӑ сарӑлнӑ. Купӑс калама хӑҫан вӗрентӗр-ха? Купӑс каламашкӑн вӗреннӗ эпӗ. Так, лицея кайсан мана вӗрентрӗ баянпа калама Горелов Олег Витальевич. Баян хыҫҫӑн вара ялта ҫиччӗмӗш класа калле карӑм эп яла. Ну, чӑтаймарӑм, мана начарччӗ унта. Ял ҫыннине все пуль ялта Лицей, Лебедева. А, эсӗ Шупашкарта. Пӗр ҫулталӑк вӗрентӗм эп унта. Вот кайран ялта ҫиччӗмӗш класра уже пӗр кӗвӗ мана кӑтартса пачӗ те Саша Сорокин, унтан Владимир Николаевич Верликов кӑтарткаларӗ расстановка пӳрнесене мӗнлерех лартмаллине. Ҫавӑн пекех и вара пӗчӗккен майпен аталанса пычӗ вӑл япала. А сирӗн купӑс килте пулнӑ-и? Пулнӑ. Пулнӑ? Пулнӑ. Килте апла калакансем пулнӑ сирӗн? Килте калакансем пулман. А купӑсне мӗн тума илсе хунӑ? Купӑс кашни килте пулнӑ пуль тахҫан. Патӑрьелте ҫавӑн пек йӑла пур апла? Кашни килте купӑс пулмалла. Ӗҫкӗ-ҫикӗ темӗскер. Уявсенче. Уявсенче. Купӑс чи кирлӗ инструмент. Паянхи кунта ҫавӑн пектерех. Кӑмӑла ҫӗклет тӳрех купӑс калани. Ну, вара ҫакӑнтан эсир купӑспа туслашса каятӑр. Уйрӑлмастӑр пӗрре те, ҫапла вӗт-ха? Яланах пӗрле. Сцена ҫине вара миҫере тухрӑр эсир? Пӗрремӗш хут. Миҫере-ши ӗнтӗ? Кам пӗлет. Шкулта чухне пуль. Кайран пысӑк сцена ҫине ӗнтӗ вот гипенде 19-мӗш ҫулта. Пысӑк сцена. Ӑҫта пулчӗ концерчӗ, пысӑк сцена? Саша Сорокинӑн пӗрремӗш концертӗнче Хӑйӗн хутшӑннӑччӗ. Ну, Сашӑна та салам вӗҫтермелле пулӗ. Салам. Пирӗн иккӗмӗш хута аса илетпӗр ун ятне паян ҫавӑнпа та. Салам. Купӑс пирки калаҫатпӑр, калаҫатпӑр та, Валюш, тен, выляса паран, каласа паран пире купӑспа? Купӑса илсе килнӗ вӗт эс. Мӗн ахалех тӑратпӑр, мӗн ахалех выртать. Купӑсӗ тата мӗнле хитре-ха, пӑх-ха. Унта Хура ку этот, тӗслӗ. Купӑс пирки каярах каласа парӑп. А, юрать. Дима, ал ҫупма хатӗрлен. Телейлӗ сире паян курмашкӑн юратнӑ та чи хаклӑ тӑвансем. Тулли кӗрекере пуҫтарӑнмашкӑн ан манӑр ман таса чунташӑмсем. Тулли кӗрекере пуҫтарӑнмашкӑн ан манӑр ман таса чунташӑмсем. Тӑванлаха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, Мухтав Турра пуррисен тӑвансем. Чунтан киле сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Мӗнле вӑйлӑ юрӑ, мӗнле вӑйлӑ сӑмахсем ҫак Мӗнле вӑйлӑ сасси, мӗнле вӑйлӑ купӑсне калать. Алексей, тавах сире. Ну, пӗр ҫӗртен нотӑра лекмерӗн, ытлашши мухтас мар тесе. Вот, вот. Чугунта шул йӗрсе калатӑп эпӗ. Эп хам та илтместӗп пул. Эп хам та илтместӗп пул. Нотӑсене ман хӑлхасене Эп тӗлӗнсе пӑхрӑм сан ҫине, Дима ҫакна илтрӗ тесе ҫавӑнпа ӗнтӗ. Ку купӑса мана парнелерӗ вӑрҫӑран таврӑннӑ паттӑр. Аманса килчӗ те вӑл. Халь урӑх каймарӗ ӗнтӗ. Ку халь ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ паттӑр парнеленӗ сире. Питӗ кӑсӑклӑ. А ун вӑл хӑй те купӑс каланӑ пулнӑ? Ҫук. Ахаль вот пӗлнӗ вӑл эс музыкант пулнине ҫавӑнпа сана Ман тахҫанхи инструментӑн сасси килӗшменччӗ ӑна. Ӑҫта эс ӑна вӑл сана ӑҫта илтнӗ, ӑҫта курнӑ эс купӑс каланине? Хамӑр ялтанах ӗнтӗ вӑл. Таврӑнчӗ те ҫав пек тӗл пултӑмӑр. Купӑса илсе кайнӑччӗ пӗрле. Вара ҫавӑн чухне ӑна килӗшмен сасси. Вара каларӗ сана урӑх купӑс парнелетӗп Атя кайса килӗппӗр терӗ те. Кайса купӑс Мускава кайса купӑс илтӗм. Ну, купӑсӗ чӑнах та хитре. Ку пысӑк мар, пӗчӗк купӑс. Пӗчӗк тата... Ҫул ҫӳревсене ҫӳремелли купӑс тесе каласшӑнччӗ. Мана тата тӗсӗ килӗшет. Вот чӑнах та арҫын валли. Ҫапла ведь-ха, вот тата паян вот Алексей тӑхӑнса килнипе те ҫав тери килӗшӳллӗ купӑс тесе шутлатӑп эпӗ. Хӑнӑхнӑ ҫав шурӑ купӑс курма. Вот чӑнах та кӑмӑллӑ. Тавах апла пулсассӑн ҫакӑн пек парнешӗн, Алексейшӗн ҫеҫ мар, ку, паллах, сирӗн пултарулӑха кӑмӑллакансемшӗн чӑнах та пысӑк парне. Вара час-часах сире купӑс калама чӗнет-и ӑна? Халь ӑна сасси килӗшнӗрен калап ӗнтӗ эп. Чӗнкелет, ҫапла. Чӗнкелет. Пулкалапӑр. Халь ӗнтӗ паянхи кунпа илсен Чӑваш халӑх артисчӗпе Вячеслав Христофоровпа пӗрле ӗҫлетпӗр, тачӑ ӗҫлетпӗр ҫавӑн пек ҫыхӑнса. Ӑна та пысӑк салам вӗҫтеретпӗр эпир. Салам. Мӗн пур артистсене паян эпир Димӑпа салам каласа Мартӑн ҫирӗм ларакансем. саккӑрмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче пурне те кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ программа, пысӑк концерт пулать. Хӑнана килӗр. Концерт курма. Но ытса хӑвармалла пулӗ, аса илтӗн эсӗ. Куҫатпӑр ҫапах та, чӑнах та пӗлтерӗшлӗ тема патне ҫапла вӗт. Вот ҫак ядерлӑ ҫар операци пирки, ҫак салтак пирки каласа хӑвартӑн эсӗ. Эпир Катьӑпа илтнӗ, эпир пӗлетпӗр, эсӗ гуманитари грузӗсем унта илсе ҫӳрени пирки, ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа пар-ха пире. Ху шут тутрӑн эсӗ ҫакӑн пек ху илсе ҫӳреме гуманитар грузне е сана кам та пулин ыйтрӗ илсе кил-ха тархасшӑн тесе тата миҫе хут кайса килнӗ эсӗ унта? Ку ку ӗҫпе ӗҫлеме пуҫларӑм эпӗ мӑшӑрӑн тӑван пиччӗшӗ, тӑван тетӗшӗ вилнӗ хыҫҫӑн. Вӑл ҫав ятарлӑ ятарлӑ ҫар операцинче паттӑрла пуҫне хучӗ, шел пулин те. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ пӗчӗккӗн ҫав ӗҫпе ӗҫлеме пуҫларӑм. Вара хамӑр ялти аслӑрах, манран аслӑрах ҫынсемпе ӗнтӗ ҫавӑн пек калаҫу пулнӑччӗ пирӗн. Вот ытти районсем ӗҫлеҫ, эпир мӗнпе вӗсенчен каярах-ха тесе. Вара йӗркелесе ятӑмӑр чӑн малтан WhatsApp-ра ушкӑн, кайран Телеграмра. Халь унта пирӗн ултҫӗр ытла ҫын. Телеграм ушкӑнӗнче. Вот пӗчӗккӗн ҫавӑнтан пуҫтаратпӑр пурне пӗрле. Патӑрьелсем пурте? Хамӑр ялсем. Ытларах. Хамӑр ял ушкӑнӗ. Арапуҫ ялӗ пӗтӗмпех. Ултӑ ял ӗнтӗ унта пирӗн, пирӗн поселени. Вот. Пӗчӗккӗн Вара ҫавӑн пек пуҫтаратпӑр, кайӑпӑр. Гуманитари пулӑшӑвӗ пухса кайса леҫсе паран ачасене. Миҫе хут кайса килнӗ эсӗ, миҫе хут кайса пулӑшнӑ? Икӗ хутчен иккӗн кайнӑ, тӑхӑр, тӑхӑр хут пӗччен кайнӑ. Тӗлӗнмелле. Пӗччен ҫул ҫинче пӗрех йывӑр, тем тесен те. Пӗччен Мӗнле ӗнтӗ унта кӑнтӑрла кӑна ҫӳренӗ ата ӗнтӗ. Пӗччен ҫӳреме авантарах. Тепӗр ҫын умӗнче яваплӑх ҫук. Яваплӑх ҫук никам умӗнче те. Мана вот кӑсӑклӑ мӗнле пулса иртет вӑл ҫак япала. Акӑ ачасем лерен сана шӑнкӑравласа ҫырса яраҫҫӗ. Вот, Алюш, ҫаксем, ҫаксем кирлӗ тесе е мӗнлерех вот пулӑшу пулать пулса иртет вӑл? Шӑнкӑравлама ӗнтӗ ытлашши май ҫук унта. Интернет урлӑ. Телеграмра ҫавӑн пек ҫыркалаҫ, мӗн тӑваҫ. Вот халь ҫӗнӗ заявка килчӗ-ха, прицеп, легковой прицеп кирлӗ терӗҫ. Мӗн кирлине ман шутпа каласа хӑвармалла. Чӑнах та пирӗн телекуравҫӑсем пӗлччӗр, мӗншӗн тесессӗн вӗт эсир Алексейпа ҫыхӑнма пултаратӑр, вӑл вара кирлине туянма пултарать ҫапла вӗт-ха тен, кирек мӗнле пулӑшу та тӗрӗссипе каласассӑн кирлӗ, прицеп кирлӗ. Тупрӑмӑр ӗнтӗ ӑна халь. Тупрӑр-ха. Почти илнӗ. Илнипе пӗрех, аха. Унта докуменчӗсем кирлӗ мар ӗнтӗ темелле. А ҫырса яраҫҫӗ вӗт пулӑшу кирлӗ тесе ентешсем е... Ентешсем, пӗлӗшсем, юлташсем. Эсир пулӑшатӑр ентешсене анчах-и? Тӗслӗхрен, Патӑрьелӗнчен ытларах е ытти тӑрӑхрисене те? Хамӑн паллакансене те. Пурне те. Вӗсем икхя пурте пӗр ӗҫ тӑваҫҫӗ унта. Вот тепӗр эрнере кайса леҫсе парасшӑн ӗнтӗ вӑл япаласене. Миҫе тонна пухӑнать? Хӑҫан мӗнле, хӑҫан мӗнле. Ытларах мӗн ыйтаҫҫӗ вӗсем? Ытларах ӗнтӗ ҫав маскировочный сеткӑсем, унтан капла сетка рабица, кайӑксем теҫҫӗ ӗнтӗ дронсем, сӑмахран, вӗҫсе килет, рабица ҫинче вӑл ҫыхланать, ҫакланса ларать. А сеткӑсем ӗнтӗ унта ҫунаҫ пӑртак лекет те, шӑрпӑк пӗрчи пек вӑл тивсе кать те, ҫунса кать. Вӑл расходный материал темелле ӗнтӗ веҫех. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, ну, кун пирки калаҫрӑмӑр пулсан, вот расходный материал тетпӗр вӗт-ха. Кирек хӑш япала та паян пур, ыран ҫук. Ҫавӑнпа та, тен, хӑшӗ-пӗрисем шутлама пултараҫҫӗ, тин кӑна парса ятӑмӑр вӗт-ха тесе. Ну, чӑнах та ҫавӑн пек япала пур, тата мӗн тума кирлӗ тесе. Вӗҫсе килнӗ, ҫунса кайнӑ, нимсӗр тӑрса юлнӑ ҫав япалана ирӗксӗрех тепре пуҫтарма, туянма тивет. Юлташсене вот нумай пулмасть кӑна квадроцикл килсе пачӗҫ. Министерство обороны инженерӗнче. Ровно 40 километр ҫӳренӗ ҫав квадроцикл. Все ҫунса кайнӑ. Ну, унта вӑл транспорт, любой транспорт вӑл пӗрре усӑ курмалли япала теме юрать. Ҫапла, ҫапла. Хӑвӑрт улшанса пырать веҫ, кирек мӗнте сиксе тухма пултарать ҫав вӑхӑтрах. Чӑнах та ҫакӑнта пулӑшу яланах кирлӗ. Пулӑшу пӑсмасть. Вӗсене пулӑшуран нумайрах вӗсемпе калаҫни кирлӗ унта. А вот эсӗ унта кайса ҫӳренӗ, кайса килнӗ, купӑса хӑвӑнпа илсе кайнӑ, вӗсене унта пӗчӗк концерт кӑтартса паман-и? Кашнинче пӗрле илсе кайнӑ. Мӗнле кӑмӑллӑ пуль ӗнтӗ вӗсем те ҫак тӑван тӑрӑхран пулӑшу килни ҫеҫ мар, ҫапла вӗт-ха чӑваш чӗлхипе янракан юрӑсем шӑрантарма та вӑл чуна ӑшӑтать пулӗ тесе шутлатӑп. Вырӑсӗсем те чӑваш юррисем те ташлаҫҫӗ. Ахаль. Уҫӑ вырӑнта ӗнтӗ ун пек юрлаймастӑн ҫӗр айӗнче. Ҫӗр айӗнче ларса ҫавӑн пек вӑрттӑн. Ну, кӑна яланах калатӑп-ха ӗнтӗ. Пулӑшас текен ҫын вӑл яланах пулӑшать, тӗрлӗ енлӗ пулӑшма пулать. Ҫапла вӗт-ха, Алексей вӑл, паллах, укҫа-тенкӗ енчен пулӑшма пултармасан та пур чухне, паллах, сеткӑсем ҫыхма пулӑшма пулать. Сирӗн Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫавӑн пекех аталаннӑ пуль-ха ӗнтӗ, эсир тачӑ ҫыхӑну Пирӗн тытакансем. вӑл енчен вӑйлӑ ӗҫлеҫ чӑнах та. Вот клуб ӗҫченӗсем, культура ӗҫченӗсем, библиотекарьсем, Вӗсем йӗркелесе янӑ районӗпе пирӗн унта миҫе 15. вырӑнта ҫыхаҫҫӗ вроде. Чылай. Эп, эп илтнӗ тӑрӑх ӗнтӗ. Хамӑр территори уйрӑмӗнче ӗнтӗ кӳршӗ ялта Каншел ялӗнче ҫыхаҫҫӗ пирӗн. Ну, маттур вӗсем, питӗ маттур. Вот калан вӗсене, так скоро каймалла Ҫакӑн чухлӗ тесе. кирлӗ тесе. Ага, Наташа аппа унта Ильметова, вӑл япалапа ӗҫлет ӗнтӗ. Наташа аппа ҫавӑн чухне каймалла тенӗ. Вӑл ик-виҫ кун юлнӑ пулсан виҫӗ сетка ҫыхса парать. Вӑл ырми-канми ҫыхма пултараҫҫӗ. Вот вӑхӑчӗсене, вӑйӗсене пӗрре те шеллесе тӑмаҫҫӗ. Маттур, вообще маттур. Мухтанас килет. Ҫак япала тӑвасси питӗ йывӑр. Йывӑр мар, ну, вӑхӑт нумай йышӑнать. Унта алӑсем ывӑнаҫҫӗ те. Вот тата каласа хӑварас килет, яланах ҫакна палӑртатпӑр ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗрисем шутлама пултараҫҫӗ. Ман укҫа нумай мар. Вот ҫӗртенк, ҫавӑнпа ҫӗртенке ҫеҫ паратӑп та намӑс пек туйӑнать ҫакӑн чухлӗ укҫа пама тесе. Намӑс Анчах мар, та не. вот ҫакӑн пирки эп каласшӑн, вӑл пӗрре те намӑс мар тесе. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫӗртенк патӑр-ха, мӗнле пысӑк пуҫтарӑнать ҫапла вӗт-ха укҫа. Ҫавӑнпа та кашни ҫӗртенк парсан та вӑл паха паянхи куна илсессӗн ҫӗртенк мӗн вӑл? Вӑл укҫа та мар вӗт, ҫапла вӗт. Тем тесен те ҫавӑнпа та кашнинчен паянхи саманана илсессӗн, тапхӑра илсессӗн, кашнинчен ҫӗртен пухса ҫакӑн пек пулӑшма пултарни вӑл салтаксене чӑнах та пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та пӗрре те именсе ан тӑрӑр. 50 тенки, 100 тенки вӗсем яланах кирлӗ пурте. Мӗнле калаҫҫӗ, пӗр ҫын сурать, типсе ларать. Халӑх сурать, кӳлӗ пулать. Вӑл ҫавӑн пекех пулать те ӗнтӗ паянхи куна вот пулӑшас тесен те ҫак ваттисен сӑмахне аса илес килет. Ну, Алексей, пысӑк ӗҫ туса пыратӑр эсир, чӑнах та ҫавӑнпа та ӗнтӗ ӑнӑҫу, сывлӑх сире сунас килет. Халь эсир ҫывӑх вӑхӑтра тата кайма хатӗрленетӗр пӗлнӗ тӑрӑх. Вот тепри эрнерен терӗр эсир? Тепӗр эрнере, ҫитес эрнере. Ҫитес эрнере вот каятӑр. Мӗнлерех хатӗр-и пӗтӗмпех тата мӗн кирлӗ сире? Рецептне туяннӑ терӗр. Чи пысӑкки ҫапла вӗт-ха. Ну, унсӑр пуҫне ӗнтӗ япаласем, пуҫтармалли япаласем пур-ха. Электроинструмент, кунта-кунта. Ну, пӗчӗккӗн пуҫтарса ҫитеретпӗр, тепӗр эрнеччен вӑхӑт пур халӗ. Эсир пӗтӗмпех хӑвӑр илетӗр-и? Хамӑр ушкӑнпа. Хамӑр ушкӑнти Ну, апла сирӗн ушкӑн пур, ҫапла вӗт-ха, кампа эсир ӗҫлетӗр? Ну, тачӑ ҫыхӑнса, юлташсем, туссем сирӗн. Унтан ӗнтӗ предпринимательсем вӑйлӑ пысӑк ӗҫ хураҫҫӗ. Вӗсем каласан нихҫан та пулман, чтобы ҫук тесе калани пӗрре те пулман вӗсен. Вот тата пур ҫавӑн пек ҫынсем патшалӑха вӑрҫаҫҫӗ. Патшалӑх, вот патшалӑх ним те тумасть. Вӑл ҫынсем ӑнланмалла вӗсен. Патшалӑх пулӑшать, Унта веҫех хутпа. Хут ҫинче ҫырмасан сана никам та памасть. Унта эрне, ик эрне, уйӑх иртсе кайма пултарать. А эпир, сӑмахран, запчасть кирлӗ ачасен, машина вот ҫӗмӗрӗлнӗ, запчасть кирлӗ, эпир туяннӑ, илсе кайса панӑ. Кӗске вӑхӑт хушшинче. Патшалӑх кунта не при чем. Патшалӑха вӑрҫмалла мар. Ну, пулӑшма пулӑшаҫҫӗ, чӑнах та ҫавӑнпа та тӗрӗсех калатӑр. Но тыл Тыл ун пулӑшмалла. Унсӑрӑн мӗнле, хӑҫан мӗнле ҫӗнтерӳ пулнӑ, тыл пулӑшмасан. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗрисем чӑнах та Алексей сирӗнпе килӗшме те пулать пулӗ, калама пултараҫҫӗ. Ама вӗсем памаҫҫӗ тесе ҫапла вӗт-ха, ҫук, параҫҫӗ. Но анчах та кашни япалана чӑнах та алӑ пусса, ҫирӗплетсе, пӗрин патне теприн патне ҫитерсе, а кунта эпир хӑвӑртрах пулӑшма пултаратпӑр, хӑвӑртрах ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултаратпӑр. Ҫакӑ вӗт-ха вӑл тӗп тӗллев, ытларах ҫынна ҫӑлса хӑварасси. Унтан ачасен укҫисене шутлама пуҫлаҫ. Вӗсем унта укҫа нумай илеҫҫӗ, тет вӗсене мӗн тума укҫа кирлӗ теҫ. Вот ҫав япалана пӗр япала калап халь просто унта пӗр кило улма, 100 улми, 100 тенкӗрен кая тӑмасть. Пурӑнманлӑхне йӗркелемелле, 100 айӗнче чавмалла, 100 айӗнче ҫын пек пурӑнас килет, тӑпра ӑшӗнче пурӑнас Ҫиес килмест. килет. Ҫиес килет, вӑл пӗтӗмпех укҫа. Тушенка йӑлӑхтарать, какай кайса илен, какай 600 тенкӗрен кая тӑмасть каллех. Хаклӑ пӗтӗмпех. Вот ҫапла. Пӗлетӗп. Ҫавӑн пек хыпарсем. Алексей ҫак вӑл сирӗн пултарулӑхра та витӗм кӳнӗ. Ҫакӑн пек эсир гуманитари ӗҫӗпе ҫӳрени ӗнтӗ Украина ҫӗрӗ ҫине ҫавӑн пекех ӗнтӗ сире те, сирӗн ҫемьене те шел пулин те инкек пырса тивнӗ. Ҫавӑнпа та эсир юрӑ шӑрантаратӑр. Салтак шӑпи пирки вӑл ҫапла вӗт-ха. Ну, чӑнах та хитре купӑс. Купӑсӗ чӑнах та хитре хама. Аниль ҫакӑн пек тӑтӑр вӑл. Пурте курччӑр. Юрласа пӗтерсе. Йытӑ вӗрнӗ-ҫеҫ, илтӗнет, таҫта инҫе. Тӑпрам чышать йывӑрӑшпе кӑкӑр ҫине. Эп шутламан, эп ӗненмен ҫӗре кӗме. Каҫарать, каҫараннем, черетсӗр кайнине. Арҫын шӑпи ялан ҫапла. Чӗнсе тухса ун каймалла. Каҫар мана, тем, каҫар мана, аннем, тӑван киле ҫитеймерӗм ҫуркунне. Каҫар мана, тем, каҫар мана, аннем, тӑван киле ҫитеймерӗм ҫуркунне. Кашни салтак, кашни паттӑр тӑван киле ҫиттӗрччӗ тесе калатпӑр. Кунта пирӗн те пулӑшу кӳмеллех тесе калатпӑр. Ахальтен мар Алексей та, паллах, ҫак ӗҫпе паянхи кун ӗнтӗ пурӑнать тесе каласан та йӑнӑш пулмасть пулӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл ӗнтӗ час-часах гуманитари пулӑшӑвӗпе пирӗн салтаксем патне ятарлӑ ҫар операцине камсем хутшӑнаҫҫӗ, пирӗн тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ, ҫавӑнта кайса ҫӳрет. Алексей, тепӗр хутченех сире пысӑк тав тӑватпӑр. Ҫакӑн пек сирӗн пысӑк, калама ҫук пысӑк ӗҫшӗн, кирлӗ ӗҫшӗн, ыттисене те хӑвӑрӑн ырӑ тӗслӗхпе эсир ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем тума хистетӗр. Пирӗн телекуравҫӑсемшӗн те паянхи кун питӗ усӑллӑ калаҫу пулчӗ пулӗ тесе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та ырӑ чӗреллӗ ҫынсенчен тӗслӗх илсе эсир те айккинче тӑрсан юлӑр. Хамӑрӑннисене пӑрахмалла мар, яланах пулӑшса пымалла. Кирек хӑш салтак та тейӗпӗр ӗнтӗ, паттӑр вӑл пирӗн. Ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пӗр пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Эсир вара, Алексей, хӑвӑр мӗн суннӑ пулӑттӑр телекуравҫӑсене? Тавтапуҫ Екатерина Дмитрий хӑнана чӗннӗшӗн. Телекуравҫӑсене сунас килет ырӑ та ӑнӑҫлӑ кун. Типӗ вӑхӑчӗ пырать, манса каймалла мар, типӗ тытмалла чиркӗве Эсир тытатӑр-и? Эпӗ иртнӗ эрнере тытрӑм. Пая Кайса сыпрӑр. Мухтав тура. Ҫавӑн пек. Ну, тавах сана, Алеша, пӗрремӗш хутчен пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Ҫакӑншӑн сана тав тата Катя мӗн пур сӑмахсене каласа пӗтертӗн. Сама ним те хӑвармарӑм-ха. Эп те ҫавсене ҫавна каласшӑнччӗ. Эс ҫак тӑвакан ӗҫшӗн тата тавах сана ҫакӑн пек юрӑсем ҫырнӑшӑн, ҫакӑн пек юрӑсем Сӑмахма каласан, кӗвви тата сӑвви. Хамӑн. Пӗтӗмпех хӑвӑрӑн ҫапла вӗт-ха. Эсир ку юрра ҫырнӑ шӑпах та инкек пырса тивсессӗн сирӗн ҫемьене е кӑшт каярах? Ну, вӑл тӳрех килмест вӑл. Пӑшӑрханнӑ вӑхӑтра ҫав пек. Аса илнӗ вӑхӑтра. Пӗр ҫур ҫултан примерно. Вот тавах сана ҫакӑн пек юрӑсем, сӑмахсем ҫырнӑшӑн, юрланӑшӑн, каланӑшӑн. Ӑнӑҫу сунатпӑр малалла, сывлӑх сунатпӑр сана, мӗнпур ентешсене пурне те сывлӑхлӑ пулӑр тесе сунас килет, сывлӑхлӑ таврӑнӑр тесе сунас килет ачасене. Чӑнах та, ну чӑн малтанах ӗнтӗ вот Алексейпа пӗрле пӗр тӑрса ӗнтӗ кар тӑрса салтаксене пулӑшакансене пурне те тав тӑвас килет. Паллах ӗнтӗ усламҫӑсене те Алексей палӑртрӗ ӗнтӗ, хӳтлӗх каррисене ҫыхакансене те, окоп свечисене, ҫуртисене тӑвакансене те кашни ҫын пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑвать. Хӑшӗ-пӗрисем чӑлха ҫыхаҫҫӗ, вӑл та кирлӗ. Хӑшӗ-пӗрисем кӗл тӑваҫҫӗ, кун пирки те манса ан кайӑр, вӑл та чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чунтан-чӗререн ӗненсессӗн чӑнах та пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулӗ те. Кашни витӗмӗ вӑл пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та кӑштах та пули пулӑшу ӗҫ укҫинчен 100 тенкӗ парсассӑн, 50 тенкӗ парсассӑн катӑк тӑрса юлмастпӑр тусӑмӑрсем. Тыл вӑл яланах ӗнтӗ камсем малта пыраҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха вӗсемшӗн чи пысӑк пулӑшусенчен пӗри пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки манас марччӗ. Ҫапла. Ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Тепӗр хут тавах сана, Алексей, хӑнана килнӗшӗн. Тавах сире, юлташсем, пирӗнпе пӗрле паян пулнӑшӑн. Сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр Екатерина Ракчеева тата эпӗ Дмитрий Вериялов. Чипер, юлар лайӑх, пурӑнӑр хӑвӑра упрӑр, ҫывӑх ҫыннӑрсене упрӑр, хамӑрӑннисене нихӑҫан та пӑрахас марччӗ, ҫакӑн пирки те манса ан каяр-ха. Хамӑрӑннисем пирӗн инҫетре, вӗсене ҫак пулӑшу кирлӗ.